lan, ko no waɗi? Grand, min miɗo aani neene. Miɗo aani moƴƴa lan maapi. Hino paykoy. Paykoy yonno ñaamay. Mi ñaamay. Moodi an ñaamay. Hi? Hannde hino no wonirɗen nder ɗo. Oui. Nde nawnaare ari o coronavirus. Hi? Golle alaa. Mbuuɗi alaa, jooni non lewru maayi. Ko honto tigi ittata location ko yoɓa ɗo? Ene habbi, ko ɗum ɗon to ma maapinde? Ɗum no aanini lan. La ilaha illallah. No aanini lan, no maapini lan ɓay naa mi wonu fena. Wota aanu hannde kadi. Ɓe haali, waɗi communiqué. Hannde kono ɓen ni, wo tanke corona no woodi ka pays men ɗo. Ndiyan yoɓetaaki. Courant yoɓetaaki. Accu goy. Joddi suudu yoɓetaaki kadi. A faami? Donc, ta maapo. A ɗaynay lawol. Si fenante ko mi bila korojo. Ko an anndaa lan. An ay, ko a gittanta lan annde ko mi wondi ko. Min mi la welti ko a ronki ni ni. Ay, ay la lakka habbi, habbi, habbi. Konto nanɗaa ɗum? Ka radio men jenti min numa. Welto wota maapo fus woɓe. Min yayi goy. Ene, habbi, habbi. Habbi. Location yoɓetaake. Ay, ndiyan yoɓetaake. Ndiyan yoɓetaake. Hay Jus Magique yoɓetaake goy. Ka télé, si ɗa faala, leer nde faala, a huɓɓinay télé ndaara. Fus alaa ko yoɓetee. Lanni, tanke non nawnaare ne yaali goy. Wota maapo. Ebba e Mali. Mi la weltini, ay ni la lakka ni. An ko mi ɓuri weltaade. Joɓa, ane ka wata yoɓande, ka joɓa. Hey, hey, hey. Mina, mina. La ilaha Muhammadu Rasulullahi. Rasulullahi, Rasulullahi, Rasulullahi. Min mi nanaali ko ɗum haalde ɗo. On mi nanaali. Alhaji on acci hakke. Wonaa tana ko jantum. Ok. Mi anndi ni nawnaare waɗinteende coronavirus ka. Miɗo anndi coronavirus no yalti, mi nanii ɗum. Donc, ko communiqué waɗi ka radio. Ɓe haali. Donc, ɓay nawnaare no waɗde ni ñabbeeli buy ni, ni no warde yimɓe. Ƴetti précaution fii mayre. Yo fof wono ka cuuɗi ka. Ni ni gooto alaa yaade golle. Ko non, ko non woniri, yimɓe ɓe fof no ko mum no heƴi, mo ɓe no heƴi. Mbuuɗi alaa ni ni. Haa, no fof no heƴi. Donc, ɓe haali non, président on ƴetti charge fii mum, ko inni. Naamu. Kuuraa yoɓetaake. Ko ɗon kuuraa yoɓetaake, ɗum no haana. Ndiyan yoɓetaake kadi. Ndiyan yoɓe, ɗon ko non woniri. Ok, hay jodde suudu yoɓetaake on. Subhanallahi. Subhanallahi. Ɗum a fena a doƴƴu. Goɗɗo yo haalata ɗum inna ko goɗɗo yoɓetaake fii affaire location. Ɓay naa baaben goɗɗo walli baaba goɗɗo addi ɗon birikiire. Min ɗo ko an ɗo, ko min sinki ɗo, ko min anndi fii ɗo. Coronavirus yo donkano kala haalɗo fii ɗum ɗo, min ko an ɗo. Hara fillanaaki on aduna. Hino jenti moƴƴa. Jooma galle, na menen haali ɗum. Abbe lan, ndiyan yoɓetaake, ko État on jeyi. Kuuraa yoɓetaake, ko État on jeyi. Mais jon suudu yoɓetaake. Golle alaa ka yaye. Ɗum ko fenaande non. Coronavirus ɗum o tawa ɗum ɓe haalaani ɗum. Ɓe sincaa fii ɗum. Awa acci hakke de mi haalna ma. Sago Alla sago mum. Ɗon anndi wo goɗɗo no yawo goɗɗo hara o misa mo tun seeɗa. So on anndi en haaɓondirii ko galle an ɗo, vous allez sortir dans le doucement. Jaltiɗon ɗo doy. Wota mi waɗu fawaande, mi itta e min hoore, albalaawu. Si wonaa onon ko woɓɓe goo loosata ko an ɗo. Coronavirus, ɗum koko yaasi non. Mi baaba gooto adda birikiri da. Ye, iɗo waawi ko metti. Donc, walaa yiide koni ko feƴƴude ka sa. Min mi yiyataa ɗum. Ko nini kadda ne. Mi nana e piiji ɗi fof kono mi yiyataa ɗum. On alaa ndaarde journal? E ko mi haalɗo kon. Mi haaltataa hannde kadi. Iɗa anndi ndaaro télé kadi. Awa si kon ɓii neene mum e baabe mum. Wone ɗo hannde. Grand Fanko. Le 5 ɗo aro yoɓa lan. Grand Fanko. Si ko président maa ko coronavirus darni ɗo. Ɓe arana yo. Ɓe arana yo. Mi yiya yon. Ɓe arana yo. Mi sikki ɗo sey yoɓi. Ko ɓii neene mum e baaba woni ɗo yoɓa lan location fin de mois. Ko coronavirus darni ɗo en haalay. Ha? Ɗum si no haala ɗum ko bifa. Mais portana on plainte. Na woy ɓe, na mere ɓe nata on vieux popio, mais o yiide coronavirus kadi. An a ngalɗaade ɓe mawɗo. Selu ɓeɗo, ɓeɗo ko wufde, ɓeɗo ɓe feƴƴi ñaa wufde de. Min ko ya jaaraama, ɓay Allah ɗum président o. Min mi yayi goy. E woni kala. Yo continue golle ma selaare ɗo. Wata yoɓu jodde suudu ɗo hikka ɗo. Mi yoɓata. Kon, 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 kon. Kon, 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 kon. Kon, kon. Mawɓe. O. Baba, tana lay ma. Tana. Sikku fi, na fi coronavirus aduma ɗo. Na ɗum addi lan. O, parce que min mi haaɓi nden innde. Coronavirus a innde ko innde goɗɗo, ko innde oto, ko innde avion, min mi ronku faamude ɗum. Min kala figirɗo fi coronavirus. Ko honɗum addu ma? Mi nanii ɗo Sonko jooni. Non. Ɗon addi lan ɗo, mi faama ko honɗum waɗi. Eyo, ɗa anndi, sa yi Sonko waɗi, anndu ko dana. Si ko jannge, si goɗɗo nanay ɗum ɗo. Oy. Na no woniri. Weeti ɗo bimbi subaka, ɓe mi losini ko an ɗo mo bee maɓɓe no yalti, ɓe saafo ko yaasi ɗo. Wo heno. E taw min ni kuura yoɓetaake. Min ni yeyo. Ɓen ndiya, min ni yeyo ndiya yoɓetaake. Wo kono location, wo yoɓ ɗum kadi yoɓetaake. Min ni subhanallah, manta surullahi. Location. Ko baaben goɗɗo walli min mi addi ɗo Birkiire. On tigi yoɓay ma mi maayay. Ko ngon sonko nanɗaa ɗo. Est-ce que ɗon hooli taw fii nawnaare nde? Kori en yii ko télé, yimɓe no maayude, ine nangi aduna ɗo fow. Awa ko ɗum ɗon non waɗi, si tawi ɓen ɗon ari ɗo ɓe inni wo suudu yoɓetaake, ɗum ɗon ko goonga o leer ɗo. Ko en fof yen jaɓu. Ɓay nawnaare nden ari ɗo, waɗee fii Allah. E o, nawnaare nden nde hewtaano ko courant ga dey. E accu faamotiren. Nawnaare coronavirus ɗum ko ko ɓaawo kuuru. A baaba habbe mi faamina on nan. Ko wole français ka. Eh, baaba he, agression 77 ko waɗi Conakry ɗo. Hari min miɗo ɗo, mi nanay. Donc ça tombe bien. Ok. Ça tombe bien. Eyo. La maladie coronavirus est une maladie réelle. Ok. À l'heure là, les gens sont en train d'être pris à travers le monde. Ça se propage facilement. Ça se propage facilement dans l'air. Vous voyez, moi, je marche avec ça, j'ai mon cache-nez pour la protection. Parce que même si tu passes, quelqu'un est atteint, il tousse, tu peux prendre la maladie. Yo. Si il a touché quelque part et que toi, si tu viens, tu touches là-bas, tu peux prendre la maladie. C'est pourquoi, à l'heure là, les gens ne vont pas beaucoup au travail. On a réduit tout. On dit de rester à la maison. Donc, quand quelqu'un ne part pas au travail, comment il peut gagner l'argent ? C'est pas facile. Voilà, c'est pour ça, c'était pour vous expliquer que vraiment la maladie là est réelle. Il faut qu'on reste à la maison, qu'on se protège, se laver les mains partout. Est-ce que vous avez un kit ? Non, kit alaa, kit alaa quoi, non. Il a pas lui, cherchez un kit, vous mettez l'eau de javel avec du savon, vous vous lavez les mains pour épargner votre famille. Mais Baba, je vais t'expliquer, mi kadi fii no faamira. Mais cela ne veut pas dire que ces gens-là, ils viennent le matin, ils disent que c'est moi ici et ils ne payent pas la location. Mais si on part pas au travail, comment on gagne l'argent ? Yo. C'est ça le problème. Hey. Donc, chacun doit accepter, comme c'est juste un temps, le gouvernement est en train de chercher des moyens pour que ça finisse vite. Eyo. Anni non a haali goonga, ɗa anni non min, si mi faamaali, mi faaminaaka, est-ce que min mi faamay ? Ouais, on Je vais le faire en discrètement. Vraiment. Je vais le crier, mi sonkay, ça va faire le regroupement dans la famille, dans les locations de voisins. Ka j'ai menti ? Non. Mi feni ka mi fenaali ? On fenaali de. Ko haalanaa lan kon. E ko jooma hakkil faami de. Ibande ma hannde. Haa naɓa yeeso, haa ñande ɓen déclaration coronavirus lanni, lanne hannde. Min location yoɓetaake ko an ɗo. Location yoɓetaake ɗo. Et puis min e locataire ɓe amen, saaku maaro, si mi addi ko an ɗo, ko menen fof ñaamata ɗum. A jaaraama baaba, nani? Merci. Eh, Allah waɗu barke ma. Kono ay, ɓay ɗo, ko Ala jaagi buɗa. Mi rewane mo jooni min na he ko hey, huɗa ɗo, wela ɗo mbuuɗi. Location yoɓetaake ɗo hannde kadi. Awa. A jaaraama, nani? Merci. Eh, fay ko hakkunde Allah. Eh, woyyo. Location ko an ɗo, yoɓetaake aduna. Si mi fene gom ɓi falawal.